Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi washabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin wa sallim tasliman katsiran bi rahmatika arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin irhamna bi rahmatikal wasi'ah wa'afina wa'fu anna wa ala ta'atika wa syukrika inna wa taqabbal siyamana wa qiyamana ya mujibas sa'ilin waj'al siyamana wa qiyamana imana wa ihtisaba Allahumma ij'al siyamana wa qiyamana imana wa ihtisaba Allahumma ij'al siyamana wa qiyamana imana wa ihtisaba wa'tiq riqabana wa riqaba abaina wa ummahatina wal muslimina minan nar wa tajawaz an sayyiatina an israfina fi amrina wa thabbit aqdamana wa afrigh alaina sabra Rabbana afrigh alaina sabran wa tawaffana muslimin alhiqna bis salihin Allahumma zidna wa la tanqusna Allahumma zidna wa la tanqusna Allahumma zidna wa la tanqusna wa akrimna wa la tuhinna wa a'tina wa la tahrimna wa athirna wa la tu'sir alaina wa ardina warda'na ya karim subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Jemaah mati Allah sekalian, insyaallah di pagi yang mulia ini kita buat sorotan khas tentang sorotan kisah salihin. Kisah salihin. Bismillahirrahmanirrahim. Sebelum itu kita lihat matlamat asas saum. Matlamat asas saum perlu diperhatikan ya. Kita lihat penghujung ayat siam ataupun ayat saum dalam suratul Baqarah. Dari awal Ramadan sudah disimak ini ya patutnya ya. Kita lihat ayat tentang puasa Ramadan dalam Quran ada dalam halaman 28 dan 29. Start daripada ayat 183, 184, 185, 186, 187. Dalam satu halaman ya. Kita lihat ayat 183. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Perhatikan, tolong highlight la'allakum tattaqun. Tujuan puasa ini takwa, sasarannya takwa. Baik. Kalau kita lihat ayat 185, walitukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Salah satu matlamatnya juga syukur. Lihat ayat 186, fastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Yarshudun itu hampir sama maknanya dengan yahtadun. Kalau kita lihat 187, kadzalika yubayyinullahu ayatihi lin-nasi la'allahum yattaqun. Yattaqun artinya takwa. Sasaran utama Ramadan takwa. Apa artinya takwa itu? Dalam satu hadis dikatakan takwa itu ibarat kita berjalan, membetulkan perjalanan. Kita menempuh tempat yang banyak duri, banyak benda yang menyakiti jasad. Lalu kita menempuh jalan tadi dengan selamat. Badan kita tidak ada luka, tidak ada cedera. Pakaian kita juga tidak tersangkut, tidak koyak dan lain sebagainya. Jadi takwa itu membetulkan perjalanan hidup. Katalah dengan bahasa mudahnya, membetulkan tuning ibarat kereta. Membetulkan elemen. Sebelum Ramadan jarang ke masjid, bulan Ramadan jinaati dengan masjid. Patutnya lepas Ramadan jinaati tadi itu bertahan
Jangan liar lagi. Jangan liar. Jangan lepas Ramadan liar perasaannya. Itu bukan tatakun, itu bukan tashkurun, bukan yarsyudun, bukan yattaqun. Itu tujuannya ya. Maka di sini diketengahkan kisah orang saleh yang bagus menjadi renungan kita. Kisah ini kisah benar yang punya cerita jemaah Masjid Salihin. Yang punya cerita jemaah Masjid Salihin. Subhanallah. Subhanallah. Apa tajuknya kita buat? Aroma surga tercium di kuburnya. Cerita orang yang meninggal dengan baik. Kita ini sekarang hidup, sekarang sehat. Mungkin besok lusa ajal tiba. Mungkin beberapa hari lagi, mungkin beberapa minggu lagi, mungkin beberapa bulan lagi, mungkin tidak sampai Ramadan tahun depan kita sudah menjadi penghuni kubur. Ini cerita orang yang nak masuk kubur nih. Kita boleh belajar dari ceritanya yang indah. Yang punya cerita ini dulu muadzin di Masjid Salihin. Ramai yang tak kenal dia karena tak datang ke Salihin ya. Dia sudah balik, sudah pulang ke negerinya. Dia dulu berapa lama dia muadzin di sini. Dia yang cerita. Lalu saya tuliskan ceritanya. Tengok pemergian pencinta Al-Quran dan pencinta masjid. Orangnya cinta Quran, orangnya cinta masjid. Boleh kita semak ya. Aroma wangian surga keluar dan tercium dari dalam kubur almarhum Hamali bin Abidin. Kenangan indah salah seorang jemaah kultum Masjid Salihin JPM Bandar Sebegawan. Cerita jemaah Salihin. Jemaah asal Kabupaten Tegal Jawa Barat Indonesia ini juga salah seorang muadzin sukarelawan di Masjid Salihin. Muadzin di sini, dia yang punya cerita. Dia sudah pulang ya. Semasa meninggal almarhum berusia 92 tahun. Badannya sehat. Setelah dibawa pulang dari rumah sakit, sakitnya sekitar 2 bulan saja di hospital ya. Pencinta masjid ini hingga menjelang meninggal dunia, beliau ini adalah pernah belajar di pondok. Santri. Belajar ya. Asal usianya dengan ilmu. Kalau orang tuh di awal usianya tidak belajar atau belajar tidak serius, itu susah nanti. Kalau di awal usianya dia tak belajar, nanti di pertengahan usia dia akan susah. Di penghujung usianya dia akan gelisah hidupnya. Orang ini dari awal dia sudah belajar, pencinta masjid hingga menjelang meninggal dunia. Sejak dia hidup, sejak dia dewasa, dia mencinta masjid sampai meninggal. Dulu ada kita ajarkan doa ya. Allahumma ja'alna minal muhibbina li baitika hatal mamat banina wa hafadah. Ya Allah, jadikanlah saya ini pencinta masjid sampai meninggal, anak cucu saya juga pencinta masjid ya Allah. Dulu ada doanya. Beliau ini tamat pesantren, guru ngaji untuk tetangga dan penduduk. Di rumahnya dia mengajar. Bukan kosong ya. Bukan kosong di rumahnya. Bukan hanyut dengan media, diisinya masanya. Subhanallah. Ngajar di masjid dan di rumah juga mengajar untuk jemaah dan keluarga di malam hari. Selepas dia meninggal, dia usahanya dilanjutkan oleh anaknya dan anak didiknya sendiri. Jadi amalnya berterusan. Dia meninggal, amalnya hidup. Begitulah manusia mukmin ya. Subhanallah. Semasa hidupnya almarhum tekun membaca 3 juz sehari. Ini dia intinya. 3 juz sehari dari muda. Kenangan istrinya tercinta. Khatam 30 juz setiap 10 hari. Orang tuh kalau dia boleh pegang Quran selama dia pegang handphone, dia akan boleh buat benda ini. Kalau boleh pegang Quran selama pegang handphone, mungkin memang boleh buat nih. Tapi tak seimbang. La ilaha illallah. Pernah dulu di sini jemaah di Salihin, ambatannya Aji, kita berapa jam pegang handphone satu hari? Dia ada marah Pak. Ada orang marah dia tuh.
Kalau marah tuh, yang marah tuh nafsunya dengan syaitannya tuh. Ini haji ini enggak marah. Haji berapa jam pegang handphone satu hari? Katanya 3 jam. Itu sedikit ya. Mungkin ada yang lebih dari itu. Kalau orang tuh boleh pegang Quran selama dia pegang handphone, memang boleh dibacanya 3 juz sehari. Kenapa tak boleh? Karena Quran tak pegang. Lalu nak baca 1 halaman pun susah. Itu kembali kepada isi tazkirah kemarin pagi. Allah tak tolong dia. Iza ja'a nasrullah, kemarin suratan kita tentang suratul Nasr ya. Kalau Allah tolong dia, bukanlah 3 juz 1 hari. Lebih dari itu boleh buat ya. Dulu hamba ada konsultasi dengan kawan di Melaka, pergi ke Melaka hari itu, tanya seorang kekasih Allah di sana yang hamba panggil dia abang nak khatam Quran tuh berapa jam perlu masa? Dia cakap 8 ke 9 jam dia boleh khatam Quran. 30 juz. Karena Allah tolong dia. Kenapa Allah tolong dia? Kenapa Allah tolong orang tuh? Karena orang tuh ketergantungan kepada Allah sangat tinggi. Dia perlu Allah. Kenapa Allah tak tolong orang tuh? Ya, no need. Tidak perlu Allah. Tidak perlu Allah. Dia tidak merasa fakir. Fakir tuh ketergantungan kepada Allah ya. Orang tuh kalau dia merasa fakir, merasa kefakirannya di hadapan Allah, merasa dia tuh perlu kepada Allah, dia boleh buat. Sebenarnya manusia itu fakir, tapi dia tidak merasa fakir. Tengok ayat dalam surah apa sih itu? Jemaah mungkin ingat ya. Ayat yang menyatakan manusia itu fakir ilallah. Halaman 436. Halaman 436 surah Fatir ayat 15. Quran banyak ya, Quran banyak sampai rehal pun banyak. A'udzubillahi minasyaitonirrajim ayat 15 halaman 436 surah Fatir. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nas. Apa artinya? Wahai umat manusia. Oh, saya lah itu. Bila jumpa ya ayyuhan nas, kita kena cakap dengan diri kita, ya Allah, saya lah itu ya Allah. Saya ini manusia. Bila jumpa ya allazina amanu, wahai orang beriman, oh, saya lah itu ya Allah. Saya ini orang beriman. Yang dipanggil dalam Quran ya ayyuhan nas dengan ya ayyuhallazina amanu kebanyakannya. Ya ayyuhallazina kafaru ada juga ya. Wahai orang yang kafir, oh itu bukan saya itu ya Allah. Ini ya ayyuhan nas, wahai umat manusia, ya Allah saya lah itu ya Allah. Apa rupanya ya Allah? Apa yang engkau nak sebut kepadaku ya Allah? Bila kita disuruh berarti ada message. Apa message-nya? Antumul fuqara ilallah. Fuqara itu jamak kepada fakir. Kamu ini semuanya fakir memerlukan Allah. Kamu perlu kepada Allah. Kamu perlu kepada masjid. Kamu perlu kepada Ramadan. Kamu perlu kepada Al-Quran. Kamu perlu kepada Nabi. Perlu kepada Rasul. Perlu kepada ulama. Perlu kepada ilmu. Perlu kepada iman. Antumul fuqara. Kamu ini semuanya fakir belaka. Ada terasa fakir tak? Bila azan berkumandang, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah mengundang, memanggil. Terasa tak diri diundang Allah? Antumul fuqara. Kamu ini fakir semuanya. Yang dalam kisah ini dia merasa fakir kepada Allah, dia baca 3 juz 1 hari. 10 hari khatam 30 juz. Dia merasa fakir. Kalau orang itu merasakan fakir, dia akan pegang Quran. Kalau orang itu merasa fakir, dia akan ke masjid. Dia akan belajar, dia akan mendekati orang saleh, dia akan muhasabah diri.
sesudah Ramadan. Apa hasil saya dalam Ramadan ini? 30 hari puasa. Negara jiran 29 hari ya. Kita 30 hari berpuasa. Apa hasilnya? Tadi malam amba sholat di Masjid Umar Ali. Ada Bangladesh di sebelah kanan masuk sholat tuh. Besok puasa lagi Ji? Iya Cok. Dicakap. Wah, naik semangat dibuatnya. Wah, hebatnya Bangladesh ini. Puasa lagi besok? Iya. Bagus katanya. Naik iman kita dibuatnya. Kena jempol saja dah meningkat iman tuh. Badannya pun besar Pak. Besok puasa lagi Ji? Iya. Cakap. Subhanallah. 30 hari berpuasa, coba pikir-pikir apa hasilnya. Tadi dalam ayat puasa, la'allahum yattaqun, tattaqun, tashkurun, yarshudun. Baik. Ya ayuhan nas, wahai umat manusia, antumul fuqara. Kamu ini miskin. Nyawa dari siapa? Coba. Kehidupan siapa yang kasih? Kesehatan siapa yang bagi? Selamat dari COVID-19 siapa yang menyelamatkan? Coba lihat negara yang tak selamat. Nak sembahyang tarawih susah, nak ke masjid susah, nak berkumpul susah, nak raya susah. Ini Allah sudah kasih, karena kita fakir. Subhanallah. Wallahu huwal ghaniyul hamid. Allah itulah yang ghani. Ghani lawan kepada fakir. Ghani lawan kepada fakir. Fakir tahu. Lawannya apa? Udah ku tahu. Lawannya ghani. Ghani itu satu ya, tunggal. Kalau jamaknya aghnia. Fakir satu, jamaknya fuqara. Ini belajar bahasa Al-Quran ya. Fakir jamaknya fuqara. Antumul fuqara. Allah itu ghani. Allah itu maha kaya. Apa maksudnya? Kamu tak ke masjid pun Allah tak rugi. Kamu tak sembahyang Allah tak rugi. Yang rugi siapa? Dirilah yang rugi. Oke lah, ke masjid bulan Ramadan. Lepas itu tunggu Ramadan lagi satu lagi, baru tunggu Ramadan satu lagi. Dia hanya nak mengejar Lailatul Qadar saja. Tidak akan dapat tuh. Kalau ke masjid nak Lailatul Qadar saja salah niatnya. Niat itu bukan nak Lailatul Qadar. Kalau dapat oke lah. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillah. Salatku, ibadatku, hidup matiku untuk Allah. Bukan untuk Lailatul Qadar. Baik. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara wa ilallah. Wahai umat manusia, kamu semua perlu kepada Allah. Nyawa kamu dari Allah, kesehatan kamu dari Allah, tenaga kamu dari Allah, akal kamu dari Allah. Yang jaga body kita Allah, yang jaga organ-organ kita semua Allah, yang jaga otak semuanya Allah, yang ngasih iman Allah, yang ngasih ilmu Allah, yang ngasih akal Allah. Akal ini kalau tidak dijaga, nanti di penghujung usia rusak akalnya. Rusak. Udah lewat 60, 70, susah nak diajak berunding. Karena akal tak jaga. Akal tak jaga, tidak ikut aturan Khalik Subhanahu wa ta'ala. Antumul fuqara, kamu semuanya fakir. Ilallah, perlu kepada Allah. Wallahu wal ghaniyul hamid. Allah itu maha kaya lagi maha terpuji. Allah tidak perlu kepada kamu, kamu yang perlu kepada Allah. Allah tidak perlu kepada kamu, kamu yang perlu kepada Allah. Baiklah ya. Itu satu ayatnya. Baik, kita lihat lagi tadi apa usahanya kekasih Allah yang dari Jawa Timur ini? Usahanya jual baju saja di rumah katanya. Nah, tengok. Usahanya jual baju di rumah. Nah, setiap hari siap untuk azan kalau diperlukan. Siap untuk azan. Nah, yang saudaranya di sini itu pun bertugas dulu di Masjid Salihin,
siap untuk azan. Petugas yang tak ada lantikannya dari pejabat kerajaan, lantikannya dari langit saja, dari arasy saja lantikannya, tidak dilantik dia, tidak ada hitam putihnya, tidak ada slip gajinya. Subhanallah. Usaha beliau jualan baju di rumah, sentiasa siap untuk azan jika diperlukan. Meninggal hari Kamis malam Jumat saat azan maghrib berkumandang, karena rumahnya dekat dengan masjid. Tengok peringkat berikutnya. Ketika jenazah dikebumikan, semua yang hadir menyaksikan dan tercium bau wangi yang datang dari dalam kubur kekasih Allah ini, pencinta Al-Quran, pencinta masjid. Baik kalau berdoa, ya Allah jadikanlah aku ini pencinta Quran dan pencinta masjid, ya Allah. Kalau doa itu dibaca dengan serius, selamat hidupnya. Ya Allah jadikanlah kami ini pencinta Quran dan pencinta masjid. Kalau dia memang cinta Quran, cinta masjid, dia akan selamat. Tapi kalau hati jauh dari Quran, jauh dari masjid, dia tidak akan selamat. Dunia akhirat tidak akan selamat. Subhanallah. Pencinta Quran dan pencinta masjid, kuburan beliau jadi taman surga. Orang datang ke kubur, balik dari kubur wangi. Subhanallah. Demikianlah jika keluarga datang melawat lagi sesudah dia dikebumikan, datang nanti berziarah, baca yasin, baca tahlil, balik ke rumah semuanya wangi. Ini ceritanya. Jadi muazzin tadi cerita arah hamba tuliskan cerita ini. Ini tidak ada ditulis, sendiri yang tulis. Sendiri yang tulis. Ada ceritanya. Adalah tulisannya. Ternyata kita lihat daripada hadis Nabi, pesan mesra Rasulullah apa? Kisah nyata kekasih di atas sesuai dengan janji Nabi Muhammad dalam hadis baginda. Dalam hadis riwayat Imam Abu Daud dikisahkan, ini ceritanya ya. Kalau siapa yang mau teks Arabnya boleh dikirim nanti. Katanya setelah si mayat dikebumikan, lalu dalam kubur roh mayat dikembalikan semula ke jasadnya. Bila ada masuk kubur, kemudian dia akan dikembalikan rohnya. Maka datanglah dua malaikat menyuruh duduk. Duduk tah katanya. Duduklah. Macam mana duduk dalam kubur itu alam gaib ya. Jangan tanya macam mana duduknya. Jangan tanya lagi. Tak usah tanya ya. Tak usah ditanya. Yang alam gaib nih. Percaya saja. Ini hadis saya kata ulama. Bila dia sudah duduk, malaikat bertanya, Rabbmu siapa? Rabb ini orang Melayu tak paham. Orang Melayu tak paham Rabb. Tengok di atas apa kata Al-Fadilah Ustazah ya Asma Harun tentang Rabb di atas. Tengok. Rabb itu artinya apa? Pentadbir. Bukan hanya makna Tuhan ya. Rabb itu artinya apa? Pentarbiyah, pembaik pulih, pemilik, raja, penjaga, ketua, penyempurna dan penutup aib. Itulah Rabb. Rabb itu terjemahnya bukan Tuhan. Rabb itu terjemahnya banyak. Pentarbiyah, kita ini diterbiah, dilatih Allah dengan Ramadan. Dilatih sesudah Ramadan. Rabbmu siapa? Maka kita tidak terjemahkan Tuhan, karena Rabb itu bukan Tuhan. Itulah orang Melayu yang tak belajar. Dipikir Rabb itu Tuhan. Rabb itu bukan Tuhan. Rabb itu pentarbiyah, pendidik. Mendidik kita dengan sehat. Mendidik kita dengan Ramadan. Mendidik dengan iman. Mendidik dengan ada rumah, mendidik dengan ada kereta, alhamdulillah. Kata Al-Fadilah Ustazah Asma Harun hafizahullah, katanya kereta itu kalau dibawa ke masjid, nanti bila orang itu meninggal, dia akan mendapat pulangan yang besar. Kalau waktu subuh kereta parkir di masjid, itu untung keretanya katanya. Kalau waktu subuh untung, kalau waktu subuh kereta tak parkir di masjid itu rugi. Rumah juga begitu. Kalau dalam rumah kata ustazah tuh, kalau kita baca Quran di rumah, kita bertahajud di rumah itu untung untuk dia. Tanah perumahan untung untuk dia. Kalau Quran tak baca, tahajud tak buat, benda lain yang dibuat, tanah perumahan tuh komplain, ya Allah orang ini sampai dia meninggal katanya tak tahajud di rumah, tak baca Quran di rumah. Kata tanah perumahan nanti kepada Allah. Rujuk semula ya, ceramah ringkas
Ustazah 24 Januari 2020. Tapi mana dia dengarnya ceramah ini? Dia tak dengar. Ustazah ceramah di Serupo dia tak pergi, di Serusup tak pergi, di Bandar tak pergi, Bukit Penggal tak pergi, tempat lain tak pergi. Nanti akan tanya tuh, ada tak ustazah datang ke negeri kamu? Ada. Ada dengar tak? Nggak aku tahu katanya. Jaga tuh ya. Sekarang sudah disampaikan di sini catatannya. Baik. Orang itu akan ditanya, Rabbmu siapa? Rabb itu apa? Tuhan kah? Bukan. Rabb itu pentarbiyah, pendidik, pentadbir, penjaga. Lebih 10 maknanya ya. Lalu ditanya lagi, apa dinmu? Din itu apa? Din itu bukan agama. Agama lain, din lain. Itu maka kita kekalkan din. Maka Imam Syafi'i mengatakan wajib belajar bahasa Arab yang basic. Kita karena tahu Rabb, kita karena tahu din. Din itu bukan religion ya. Bukan agama. Din itu cara hidup. Cara hidupnya apa? Ada Ramadan, ada Syawal, ada Quran, ada salat. Siapa lelaki yang sengaja diutus untuk kamu ini? Ditanya. Jawab si mayat apa? Itu Rasulullah katanya. Tengok pertanyaan berikut nih. Apa amal ibadatmu? Selama hidup kamu buat apa katanya? Ditanya dalam kubur tuh nanti. Ditanya dalam kubur. Saya baca kitabullah, dicakap. Tengok tuh. Saya baca Quran, lalu saya mengimani Al-Quran dan saya meyakini Al-Quran. Apa kerjamu selama ini? Saya baca Quran, saya percaya, saya meyakini. Kalau tak baca Quran macam mana nak jawab? Pikir-pikirlah ya. Nak cakap, saya pegang Samsung, saya pegang Oppo. Macam mana? Di masjid pun kadang pegang juga benda tu. La ilaha illallah. Bukan Quran pegang di masjid. Setelah dijawab berapa pertanyaan tadi? Rabb, din, Nabi, Quran, 4 benda ya. Dah berjaya dijawab dengan bisai. Datanglah seruan dari langit. Orang tadi sukses, Pak. Jawaban semuanya excellent. Datang pengesahan dari langit. Betul lah apa yang dikatakan hambaku itu, katanya. Betul lah itu. Sadaqah abdi, katanya. Sediakanlah bagi hambaku itu hamparan surga. Bentangkanlah hamparan surga dalam kuburnya. Berilah dia pakaian surga, hamparan surga, pakaian surga. Bukakanlah baginya pintu surga. Maka disitulah datangnya wangian dari surga. Maka dia pun mendapat bau wangian surga. Kuburnya pun diluaskan seluas mata memandang. Allahumma yassir lana, ya Allah berilah kami kemuliaan seperti ini. Habis ceritanya, belum habis lagi. Tengok cerita berikutnya. Seterusnya si mayat yang terbaring tadi didatangi lelaki yang tampan, yang handsome, berpakaian yang kemas, indah, aromanya harum. Datanglah mendampinginya. Ditanyanya, bahagia dan gembiralah buat Anda. Yang datang ini yang bercakap ya. Sabaslah, bahagialah buat Anda. Inilah hari yang dijanjikan selama ini, hari menghadap Allah. Lalu si mayat bertanya, kamu ini siapa? Raut mukamu kelihatan membawa tanda kebaikan. Nampaknya wajahmu bisa. Kamu ini siapakan, katanya. Jelas yang datang ini, sayalah amal salehmu. Jadi apa maksudnya? Hidup ini untuk beramal saleh, bukan untuk main-main. Hidup ini untuk beramal saleh, bukan untuk main-main. Sayalah amal salehmu. Lantas si mayat tadi berdoa, ya Allah, ya Tuhanku, ya Rabbi, saya ingin cepat hari kiamat
terjadi ya Allah. Saya ingin kembali kepada pangkuan keluargaku dan harta bendaku. Harta benda yang dikorbankannya di jalan Allah, dia nak melihat hasilnya apa. Masa hidup dia mencari usain untuk pelaburan akhirat. Sekarang dia nak melihat hasil pelaburannya. Adakah melabur? Ada, alhamdulillah. Tak ada, melaburlah, pasti menyesal nanti. Ada ayat dalam surah Munafikun ya, menyatakan orang itu bila dia meninggal lupa melabur, nanti dia nak sambung nyawa, nak kasih peluang untuk melaburkan hartanya. Halaman berapa? Halaman 557. Bukan 557. 555. Senang ya? Tengok ayat 555. Ayat berapa? 10 dan 11 terakhir. Ayo kita baca ya. Wa anfiqu. Ayat 10 dan 11. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa anfiqu mimma razaqnakum. وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون. Amantu billah. Wa anfiqu, keluarkanlah usaha kamu dari rezeki yang diberi Allah sebelum ajal tiba. Kalau dia tidak keluarkan usahanya lalu tiba ajalnya, fayaqul, dia akan menyesal. Rabbi laula akhartani, ya Allah sambunglah nyawaku sekejap ya Allah. Saya ingin berinfak, saya ingin transfer, pakai kad saja 5 menit tak sampai. Dia ingin berinfak. Apa dia cakap? Rabbi laula akhartani, ya Allah sambunglah nyawaku sekejap, 5 menit 10 menit sudahlah ya Allah. Ila ajalin qarib, sekejap saja. Fa asaddaq, saya ingin transfer duit saya ingin bersedekah. Wa akum minas salihin, agar tergolong jadi orang yang saleh. Tadi kan dalam cerita orang kubur tadi, sayalah amal salehmu. Tapi sudah dijawab di sini. Penyesalan orang yang mau dicabut nyawanya ingin berinfak sudah dijawab. Walan yuakhirallah, tidak mungkin dah. Satu saat pun tidak akan disambung. Wala yu'akhirullah nafsan, tidak mungkin ditangguh lagi. Iza ja'a ajalwa, bila ajal sudah tiba, tidak mungkin lagi tawar menawar lagi. Tidak boleh runding dah. Wallahu khabirum bima ta'malun. Allah tahu apa yang kamu buat. Kamu tahu sekarang selama ini sedekah itu penting, tapi kamu tak bersedekah. Sekarang nak dicabut roh baru kamu sedekah. Tidak boleh. Nas'alullah al-afal afiyah, mudah-mudahan ada manfaatnya cerita ini ya. Kita akan sambung lagi untuk hari-hari berikutnya tazkirah di sini, tapi dengan tajuk lain ya. Kita masih bersama Tafsir Al-Munir. Hari ini kita ambil tajuk baru, kisah jemaah Masjid Salihin yang menjadi muadzin di sini, yang sudah pulang ke negerinya. Kisahnya cantik sekali ya, jadi pedoman kita, mudah-mudahan ada manfaatnya, amin ya rabbal alamin. Allahumma zidna wa la tanqusna wa akrimna wa la tuhinna wa atina wa la tahrimna wa athirna wa la tu'sir alaina wa adina wa arda'na ya karim. Na'udzu biridhaka min sakhatik wa bi mu'afatika min uqubatik wa na'udzu bika minka la nuhsi sanan 'alaika anta kama asnaita 'ala nafsik. Ya Allah ya Tuhan kami, ampunlah dosa kami ya Allah. Ya Allah ampunlah dosa kami di penghujung bulan Ramadan ini ya Allah. Ya Allah ampunlah dosa kami di penghujung bulan Ramadan ini ya Allah. Ya Allah ampunlah dosa kami di penghujung bulan Ramadan ini ya Allah. Terimalah kelemahan kami dalam melaksanakan ibadat yang sebulan penuh ya Allah. Ya Allah terimalah segala kelemahan kekurangan kami ya Allah. Abaikanlah kelemahan dan kekurangan kami ya Allah. Rahmati kami ya Allah. Cintai kami ya Allah.
Jadikan kami hamba yang mencintai-Mu ya Allah, mencintai Rasul-Mu, mencintai Nabi-Mu, mencintai Al-Quran, mencintai masjid ya Allah, mencintai salat berjamaah, mencintai salat sunat, mencintai tahajud, mencintai majelis ilmu ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami, tambahkanlah ilmu kami, tambahkanlah iman kami, tingkatlah keimanan kami. Allahumma zidna wa la tanqusna. Rahmatilah sanak saudara kami yang telah mendahului kami, yang terbaring di liang lahat ya Allah. Rahmatilah mereka semuanya ya Allah. Jadikan kubur mereka menjadi taman surga-Mu ya Allah. Ya Allah, jadikan kubur mereka menjadi taman surga-Mu ya Allah. Ya Allah, jadikan kubur mereka menjadi taman surga-Mu ya Allah. Ampunkan dosa mereka semuanya ya Allah. Abaikan kesilapan mereka ya Allah ya Tuhan kami. Rahmati juga kami nanti bila kami sudah terbaring dalam liang lahat ya Allah. Rahmati juga kami nanti bila kami sudah terbaring di liang lahat ya Allah. Rahmati juga kami bila kami sudah menjadi ahli kubur ya Allah. Ya mujibas sailin. Allahumma fas sultanana wa iyana wal muslimin. Allahumma fas sultanana wa iyana wal muslimin. Allahumma fas sultanana wa iyana wal muslimin. Wa hafazna min kulli su' wa hafazna min kulli makruh. Fallahu khairun hafiza arhamur rahimin. Aktub lana kullal khair biyadikal khair innaka ala kulli syai'in qadir. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amin amin. Taqabbalallahu minna minkum.